Nothing can stop me, I'm all the way up. Bugünkü hastamız 28 yaşında. Kendisine tonsilektomi ameliyatı yani bademcik ameliyatı yapacağız. Bize başvuru sebebi hemen hemen her ay geçirdiği bademcik iltihabı ve bu nedenle kullandığı çok sayıda antibiyotik ve maalesef ilaç. Buna ek olarak da hastamızın geceleri uyku düzenini bozan, gün içerisinde uyuklama ataklarına sebep olan horlama ve uyku apnesi problemi var. Yani her iki kriterden ötürü de kendisini muayenehanemizde değerlendirdik. Endoskopla burun ve boğaz bölgesine baktık, dil köküne baktık, boğaz girişindeki dokulara baktık ve tedavimizi planladık. Bu ameliyat sayesinde hem uyku düzenini bozan sorunundan, horlamasından hem de sık bademcik iltihabı ve sebep olduğu hayat kalitesindeki düşüklükten de kendisini kurtarmış olacağız. Hoşça kalın.